lamsogo. Welcome to the Mukumu Production. Mukumu Production ni kwbangma branch tongo. Ang abono twi kisa sanai. Puila hwnkhe Mukumu Production first. Aboni branch hwnkhe chwng karijakha Mukumu T-shirt Printing Center. Obono karibo tei kaisa karikha Mukumu Decorator, tei kaisa tongo Mukumu Dance Group, Memories of Music hinwi karijak, norok oboni bagwibo chwng bai booking khaina hwnkhe jekunu show rogo norok khlai mano. Hwnkhe ang detail sanai, Mukumu Production ni chini menu card tongo iko. Norok nai mano menu card chwng mono oro advertisement khaimani. Ang Mukumu T-shirt Printing Center tongo oro, khulokjak North Ghilatoli, Khowai Tripura, Koilampur, Odoniya kami o. Norok o jaga kwbangma khai manai, T-shirt, cap, jekunu Kokborok T-shirt, Kokborok ni simiya. Obono karibo nwng school, college ni bagwi T-shirt ba ID card, norok sticker thoi mannai. Ang oro menu card tongo, norokno kisa phunuknai. Menu card o norok machine bo paina hwnkhe machine bo pai mannai. O jaga naidi, kwbangma machine varieties ni T-shirt karimani, go karimani. Aboni karwi dal bidal T-shirt nini bwkhani muchung twi khaiwi print khai mannai. Nini bwkhani muchung twi khai print khai mannai dal bidal. Naidi aro jekunu brand ni Levi's ni, Adidas ni, Ang Tiprasa, Tiprasa abono karibo nwng mane oro kwbangma varieties ni, tamo hinani bono, wall clock ni, bracelet swnam mannai. Jekunu rignai bwthai norok thai manai bwkhani muchung twi khaiye. Norok chwngno follow khaidi Instagram, YouTube, Twitter, Facebook o je jaga norok mannai. Belai kheno hambai nai tongmani bagwi. Haino hai jora manwi teisa phai pinai.